pangadu bana. Iyo, Teng. Masalah bayia ndak bayia tu urusan ang jo bayia, no? Ayolah, badia kanti tu sia lompak ko mah. Teh. Ha. Nio kacang, Teh. Kacang duo incik tingga, baru baso namo. Iyo, sorry, sorry. Suak banda den, Teh, ah. Suak banda? Iyo, badia ko, ah. Manga juo badia tu, Teh? Teh cecak nak tahu no. Teh tanda tangan tang mah. Iyo, den ni manandatangani je, yo. Tadi nak sado palicin, ha, den tanda tangan dah lah, mah. Kini mau batanyo ka Teh, ah. Ha. Teh. Iyo, den RT tu. Yo, danga lah lu. Kan RT yang menguasai komplek awak mah. Ado yang menguasai komplek sih. Ado yang menguasai rukun tetangga. Yo, sumbarang lah. Pokoknyo RT ka painduak sinan lah. Kini RT tanggung jawab daripado ribuik den di komplek iko teh gara-gara RT juo mah. Aden usaho den tu lo nyo. Baa kok aden lo tanggung jawab, ge? Ang yang manjua jawi, aden lo tanggung jawab, ge? Tahu tu doh. Aden sato tando tangannyo. Ah, piti panjua jawi ang se ndak ado nan dapek ka pacak tu. Baa lo aden ka tanggung jawab, ge? Piti, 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 he lai. Alah dapek RT utang basalekan mah. Kini den ndak mau tahu, Teh. Ndak ado nyo bayia dek badia ko, Teh, ah. Masalah bayia ndak bayia tu urusan ang jo badia, yo. Kalau ambo manandatangani se batangnyo. Kalau masalah jua bali, ambo ndak ado sato manyato ambo tu doh. Lah bitu tu, Teh. Jawi den ampek ikua. Saikua partamo ditawa dek urang 14 juta. Bukan 14 juta, den manjua 14 juta. Nyo tawa dek urang 4 juta. Kan dalang baja tu. Sia nawar 4 juta? Yo, masih keluarga-keluarga awak juo mah. Sia tu? Yo, Bang Ucok lah. Ah, nak nio tu kan, dalang Bang Ucok mah. Jawi 14 juta, diago 4 juta. Atau santiang, Samsir tu. Ah, tu iyo, den lah jaleh lah etong-etongan ko dari dulu den mah. Iyo. Dari nenek moyang den nan satinggi ko, ah, sampai satinggi ko, ah. Usaho jawi. Kini, basobok den jo badia, ndak kini doh patang-patangnyo. Ah, tu. Ah, basaro den ka badia. Badia kan tahu RT mah. Walaupun nyo pangicuah, tapi nyo banyak kapandaiannyo. Ah, jadi, nan sapanjang tali baruak ang bacarito tadi tu, jadi apo intinyo, Bang? Yo, keceknyo nyo mambali, Teh. Dek awak bakawan-kawan mah, Teh. Ayolah, ambiaklah badia, ceknyo. Bauntuang awak 1 juta mah, Teh. Tu? Ah, 4 juta nak nio awak, awak jua tu. Nyo ago 3 juta, kan balabiah 1 juta, Teh, tu, ah. Bauntuang awak 1 juta, kan. Ah, dek awak dapek untuang 1 juta tu, agiah ka si badia ko. Ayolah umang-umang, Mas Samsir. Umang-umang baa lo ko? Baa ka umang-umang, Samsir? Bang Ucok mambali 4 juta. Kan rugi ang tu. Ah, iko badia mambali 3 juta. Untuang ang kecek ang 1 juta. Ah, di ma latak utak ang tu? Bara nilai matematika ang patang ko? Hah? Iyo lo nak, Teh. Tu rugi den, Teh. Iyo rugi ang, tambah banyak lah rugi ang yo. Ayolah, badia kantuik baja ko nampak ko mah. Ah, ndak itu doh, Sir. Dek aden salaku RT yo. Awak japuik siapo ko lah. Sia namo tadi? Badia? Yo, Badia. Awak japuik Badia tu lah, awak salasaian ma masalah ko, awak jalan duduak tagak masalah ko lah. Ang iyo lo namo lo dibodoh-bodohi, siapo ni Badia. Ha, tapi kalau salasai masalah ko, Masir, ha, iko den jan lupo, ha. Lah, den misalnyo salasai masalah ko, iko den jan lupo, nah. Piti je baru lai, ndak tantu harganyo nan taniayo. Ayolah, ayolah. Teh. Ha. Kalau ka japuik Badia nyo jam saiko tampek Pak Kadai, ma awak nampak motor tadi, Teh. Kalau itu, so, Pak Kadai lah. Tolong bana, Teh, ah, tanang tu, Teh. Den agiah Teh beko pitih uang aponyo, uang lelangnyo beko. Ah, itu masuk. Kalau mau itu urusan masuk, den selesai masalah. Kok pitih yo. Ah, tu nyo, tu nyo, tu nyo, Teh, Teh. Ah, iyolah. Mantap, eh, Lena. Oi, mati nyo ko, Teh. Utang banyak, Teh. Eh, Pak RT. Ah, suak dia, suak dia. Ah, bisa antaan bocek? Bisa masuak tu. Ah. Ambo ado janji makan jo Datuak Inggris, ah. Dia, dia, masuk, masuk dulu, masuk dulu. Ah, di Pasaman makan, ah. Ah, dia, dia. Ah, ya. Tanta aja leh. Sasak, ngode pakai masker ko? Iyalah, dah masker leh. Ah, manga, Sir? Pakak yang mah. Biaso naiak jawi, dari tipungan jawi yang biaso pai. Pandai lo ni oto, ah. Deh. Dia nak mabuk anggo. Deh. Iyo. Manga den? Onde teh. Ndak takana den bayia lontong anga itu. Ah, baa kok alun bayia, dia? Pitih pambayia ndak ado teh. Lagu mah teh. Badia lah namo teh. Sakampuang tu tahu sia inyo teh. Ang bantuak bini den lo, ang mangambuk-ngambuk bantuak Masir. Manga ko, halangan ang. Nyo model ko mah, dia. Manga teh? Sabanta ko si Samsir, nyo malapor ka ambo. Ha. Ha, yo batua tu kapatang tu. Yo pangadu Samsir ko, eh. Yo danga lah ambo ngecek. Ayo tadi teh. Lagi, lagi teh. Jadi kapatang tu keceknyo, ha, lagi teh. Si Samsir ko manjua jawi ka dia yo. Yo. Eh, jawi juo baru lai. Terus teh, teh. Ha. Teh. Ah, tu kecek si Samsir. Beko lah di lua kebodohan si Samsir, yo. Nyo manjua jawi 3 juta ka Badia, yo. Itu batua tu? Yo. Ah, saikua 3 juta. Nyo jua ampek ikua. Pitinyo barati 12 juta. Alah babayia pitinyo. Ko jawi alah batarimo, tapi piti alun babayia. Yo mode itu carito tadi, yo. Eh, Samsir ko pangadu bana. Iyo, teh. Tapi jawi tu sikua sakik, teh. Ah, nan ciek lai sabana urang pambali lu nado lai tu. Tu cari lo pambali lu. Eh, Badia yo. Takajuik dulu, Nan. Sen. Ayolah, umang-umang, umang-umang, Mas Sen. Ulang, ulang, ulang. Umang-umang mah tu pandai mangecek. Oke. Sen. Eh, RT. Nambah tele je leh. Iyo, sabana enggak, Samsir. Enggaknyo memang asli enggak. Dia memang.